amek ara tafem. Ɣur-i lɛalam d ugambar bu yinzizen. Tani, tani, ur yella acu ara tafem. Ɣur-i lɛalam d ugambar bu yinzizen. S ṭṭunubil tejmaɛt tḥebs-d, ters-d temẓi tessifa d lqed. Tewhem di ccɣel-is, yebɣa ad yesseqsi, ziɣen d taṛumit tusa-d si Fransa, tenna-yak ttnadiɣ ɣef later n jida, tenna-yak ttnadiɣ ɣef later n jida, Marguerite, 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 Ṭawes Ɛemruc. Mazal-iyi ḥemmleɣ-kem, mazal-iyi, mazal-iyi ɛecqeɣ-kem a tilelli. Jamais ad ttuɣ, jamais ad ɛyuɣ, jamais ad ṛwuɣ, alamma d ayen rniɣ akka. Ttiɛad-as n 28 deg waggur n janvier akken ad nesfugel yennayer di Montréal, u ad nebded ɣer tama unaẓur-nneɣ ameqqran Uleḥlu. Ilit di ttiɛad, aset-d s waṭas, ad s-ngerrez tameɣra. Ar tufat. Abaraj ur tufiḍ d acu d-nebbi. Ay abaraj d tafsut i nettheggi. Ay abaraj d tamurt n baba d jeddi.